Апресс-конференциаҿы адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы амассатә информациа ахархәагақәа рҟны ацәажәарақәа шцәырҵыз, Аԥсныҟа ԥсшьара ҳәа иаауа аҳәаанырцәтәи атуристцәа авиза аиураҿы аԥынгылақәа роуеит ҳәа. Урҭ ацәажәарақәа ҵаҵӷәыдоуп ҳәа азгәеиҭеит Ҭаниа. В СМИ появляются предположения некоторых отдельно взятых представителей туристической отрасли о том, что якобы во время пересечения абхазо-российской государственной границы возникнут проблемы, связанные с визовой политикой, а также с недостаточным количеством пунктов пропуска. Мы постарались собрать за этим столом представителей всех компетентных органов государственной власти с тем, чтобы в очередной раз озвучить свою точку зрения, для того, чтобы развеять те опасения, те слухи, я бы даже сказал, которые появляются как раз-таки в преддверии курортного сезона. Происходят некие такие негативные вбросы в СМИ, которые отталкивают и отпугивают туристов. Иахьазы Ԥсоу аҳәаа ахысырҭаҿы аԥсшьаҩцәа рырманшәаларазы авиза ахьрырҭо аҟәша аартны иҟоуп. Шәҟәыла еиқәшәоу атурист ԥынгыла иоуам Аԥсныҟа ааразы ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Иара убасгьы иҳәан, атурист визала Аԥсны аҳәаа иахысны иааз ауаҩы анаҩс аусуратә хырхарҭаҟны ихы ишаирхәо анеилкааха, ахараԥса шидҵахо атәы. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба иҳәеит акурорт аамҭа ишазыхиоу. Ҳара хықәкыс иҳамоу, иахьынӡауала Аԥсны атуристцәа радыԥхьалареи ирыдаагало аалыҵ ахаҭабзиара аҳаракыреи ауп ҳәа азгәеиҭеит Ахба. Ҳара хықәкыс иҳамоу, ҵыԥх иҳамази, ҵыԥхцәа иҳамази, асезон абри абжьара ҳҳәозар, нас, золотая середина рҳәоит урысшәала, абри аҿы иаҳзаанкылозар, атурист потокқәа ҳауп изаҳԥхьаӡо. Ҳара ҳаԥсшьарҭа ҩнқәа, ҳасасцәа хаиоу, акрыфарҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, нас егьырҭ знапы алаку, егьи убарҭ еиҿаҳкаауазароуп. Ииашаны аус изымнеир, ҳа зегьы иаҳбоит аԥсшьацәа шмаҷхо. Аԥсны аҳазылхратә еилакы аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Мсоус Ҽамба дазааҭгылеит аҳәааҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы. Иҳәеит, акурорт аамҭазы ауааԥсыра аҳәаа рахысра шдырмариоу. Аԥсны амиграциатә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ дазааҭгылеит аусуратә виза рыҭара шымҩаԥысуа атәы, мызкы иалагӡаны аусуратә виза зырҭаз рхыԥхьаӡара зықьҩык ишреиҳау. Апресс-конференциаҿы ирылацәажәан егьырҭ азҵаарақәагьы. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.